Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Yooko chi wulak sa' li kutan jueves ut li qatzolb'al naxjolomi jun testiiw chirix li xwankilal li Dios. Jo' tana li xqil chaq sa' li ro'il li qatzolb'al, li na'aatinak chaq chirix li hoonal li kik'ehe'k reheb' eb' li tenamit re naq te'xnaw ru li Qaawa' Dios, re naq te'xkanab' li xmaakeb', ab'anan ink'a' ke'raj toj reetal naq ke'tawe'k xb'aan li xraqb'a aatin li Qaawa' Dios. Toosuq'iiq sa' li capítulo 7, versículo 6, 7, 8 ut 9 re li hu Josué. Ut arin naqataw laj Josué chi tz'uyink, chi tijok ut chi tz'aamank chiru li Qaawa' Dios. Xb'een wa, laj Josué kixk'utb'esi kama' tana li xch'ooleb' chaq eb' li tenamit Israel naq wankeb' chaq sa' chaqi ch'och'. Ut a'in naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 16 versículo 3. Us raj xqak'ul li kamk sa' ruq' li Qaawa' aran Ejiipt naq nokook'ojlaak chi xk'atqeb' ruk'alil li tib' ut nokoowa'ak toj reetal nak'ojlaak li qach'ool. Ab'an laa'ex xooheek'am chaq sa' li chaqich'och' re naq tookamq chiqajunilo xb'aan li nimla we'ej. Ut qab'ihaq li k'aru kixye laj Josué re li Qaawa' Yos. Chirix chik a'an kixye laj Josué, At inQaawa', k'a' naq xak'e li tenamit a'in chi nume'k junpak'al li nima' Jordán, yal re qaq'axtesinkil sa' ruq'eb' laj Amor ut re qasachb'al? Us raj naq xookanaak chaq junpak'al li nima' Jordán. Li k'anjel li kiteneb'aak sa' xb'eeneb' eb' laj Israel, li b'oqb'ileb' wi' chaq a'an aatinak chirix li xchaab'ilal li xwankilal li Nimajwal Yos ut xk'utb'esinkil ajwi' li xtiikilal li xch'ool. Li Qaawa' Yos kixsik' ru li tenamit Israel moko ka'aj ta wi' re xq'axtesinkil li xna'ajeb' eb' laj Kanahán cho'q reheb', re b'an ajwi' naq te'aatinaq raj chirix li xtiikilal malaj te'xk'utb'esi rik'in li xyu'ameb' li xtiikilal li xch'ool li Nimajwal Yos. Ut wi rajeb' a'an te'ab'inq chiru li Qaawa' Yos, eb' li tenamit juntesal te'ruuq raj rilb'al li xwankilal li Yos a'an, li xtiikilal ut li xraqb'a aatin, ut li rusilal. Sa' xk'ab'a' naq ink'a' neke'ab'ink chiru li Qaawa' Yos, li tz'eqok li neke'xb'aanu naxk'utb'esi chi ink'a' us li xch'ool li xYoseb', jo' li kixye laj Josué sa' li versículo 9, naq eb' laj Canaán jo'wi' chixjunileb' li wankeb' sa' li na'ajej a'in te'xnaw a'an, te'xjunaji chaq rib' sa' qab'een ut te'xsach chi junajwa li qak'ab'a' sa' ruuchich'och'. Wi jo'kan taaqak'ul, k'aru taab'aanu laa'at re xkolb'al rix laaloq'al? chan laj Josué. Li patz'om a'in naxk'ut naq li xloq'al li Qaawa' Yos nak'utb'esimank rik'in li neke'xk'ul malaj li neke'xb'aanu li xtenamit. Laj Josué kixtaw ru naq sa' li hoonal naq ke'q'axe'k ruheb' xb'aaneb' laj Ai, yookeb' chi xtz'ajninkil ru li xk'ab'a' li Nimajwal Yos. Ut jo'kan naq kik'oxlak laj Josué chirix chanru taa'ile'q li Qaawa' xb'aaneb' li tenamit juntesal, chanru naq tixkol rix li xloq'al. Us ta naxpaab' Ut naraj raj naq eb' li tenamit juntesal te'ril li xnimal xwankilal li Qaawa' Dios chi xkolb'aleb' li xtenamit. Ab'anan wan ajwi' sa' xch'ool naq maare jo' li xjunkab'lal li xRahab, ke'kole' sa' xnawb'al ru li xDioseb' laj Israel. Ut maare li patz'om cho'q qe laa'o a'an, ma naqak'oxla rix li xloq'al li Qaawa' Dios? Ma naq chanru yooko chi xtz'ajninkil ru li xk'ab'a' li qaYos rik'in li k'aru naqab'aanu? Chanru yooko xk'eb'al xloq'al li qaYos? Jo'eb' chaq li tenamit Israel, jo' laa'o anaqwan, b'oqb'ilo re naq la'aqo raj li saqenk cho'q re li ruuchich'och' rik'in li xpaab'ankil li xchaq'rab' li Qaawa' Yos ut ab'ink chiru. Naqanaw naq jo'k'ihal ta tootz'eqoq, li Qaawa' Yos naru xjalb'al ru malaj xsuq'isinkil li b'arwan ink'a' us xqab'aanu chaq rik'in ak' hoonal cho'q qe, re xk'utb'esinkil li xwankilal ut x'ak'ob'resinkil ajwi' li xwanjik rik'in li xtenamit, jo' li taaqel chirix naq ke'xq'ax ruheb' li tenamit Ay. Chiqajunilo jo' aj paab'anel b'oqb'ilo chi xk'utb'esinkil li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Dios chiru jun li ruuchich'och' li ink'a' naxpaab' naq wank jun li Dios. Chixjunil li k'a'aq re ru li naqab'aanu jo' aj paab'anel, jo'kan ajwi' yooko chi xk'utb'esinkil li Qaawa' Jesus chiruheb' li ink'a' neke'xnaw ru. B'oqb'ilo re naq too'ab'inq, re naq toopaab'anq, re naq tiikaqo chiru li qaDios, re naq li xk'ab'a' li Qaawa' Dios taaterq'usiiq ut taak'ehe'q xloq'al. sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Li Dios taxaq chitenq'anq qe chixb'aanunkil li b'arwan nawulak chiru li Qaawa' Dios ut chixtaaqenkil chi anchalil li qach'ool. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, junelik nink'e laab'oqb'al re naq tohaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.